U kal bañ le i bet ba nnol i jôl li Hilôlômbi ba nwo inyuule ba niñ ndi we u nla bé nok. I mut a nwo i jôl li Hilôlômbi u nyi bé inyuu a bana mambe maôñg a bana to a ba mbu u nyi bé i homa a ba a niñ to nkoñ a ba a niñil to nyus y'a ba nyoo mapubi, bijek, nson, ngoa, bee, binuga i ke bisu. Inyule pék yoñ i nla bé pam kiki pék i Hilôlômbi. Batuupék. Mut a nwo i jôl li Hilôlômbi a bana niñ boga, hala wee a yi ha bé ndutu, a niñ ikété maséé ni gwéha i Hilôlômbi. I mut a ngwés niñ niñ boga a nlama bégés mambén ma Hilôlômbi. Mbén bisu Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i ngéda a bi hôla bo i yémbél gwét i Ngog Lituba ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base ba ôm mbom isi. Yon i yé le, man mee a je bañ bijek, a nyo bañ maok ma loñ a ane nye, tiga le a yila nkol i loñ i. I ngéda u nsal bijek gwoñ, u nhoo bisélél gwoñ, U mbañ bee gwoñ, u nyok maok moñ, ndi u nuñlak bijek gwoñ, maok moñ, bee gwoñ, ni bisélél gwoñ ni nkoñ isi. Hala wee u nke bé maasoñ njôñ, u ntam bé yom i maasoñ, u nke bé nwaa maasoñ ndéñg to nwaa mut woñ libôk. U nyi le kila bisu man mee i yé kila matjél i ke bisu. Ngui i Hilôlômbi i nene i ngéda u nsal, u nje ngandak, u nye ngandak. Mbén i yôhne iba Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i Ngog Lituba yon i yé le, man mee a nuñlene bañ biték gwéé mut a ta bé man mee. Inyule Hilôlômbi nyen a bi ti bôt ba kôba nkoñ. Mu nkoñ u, Hilôlômbi a bi ha lihat ikédé isi, lipan li yé mu nkoñ u, malép ma yé mu nkoñ u i ke bisu. Mbén i yôhne aa Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i Ngog Lituba yon i yé le, munlôm a haba bañ bot mudaa, to mudaa a haba bañ bot munlôm. Inyule Hilôlômbi nyen a bi hek. Inyule Hilôlômbi nyen a nyi inyu kii a bi hek munlôm yak mudaa. Niñ yoñ i nkoñ bitik yon y'a boñ we le u bana niñ boga. Ngiinda hibee hi hi jek batôle.